Ba ise do na martelepon on muse nang. Torus ma nomor baru martelepon, lak so hea ma nomor lama. Ai ise do na martelepon on nang. Huangkat jo. Ya, halo. Ya, halo, lae Sotul. Horas. Ya, horas, horas. Ai ise on? Ahu do lae, si Lanteung Cafe lae, Lanteung Cafe. Ai toho do halak lae par trio kan? Halo. Fire Fire Trio. Bah, Fire Fire Trio. Bahasa Inggris goarna lae? Ndang na bahasa Inggris dulu lae, anggo ndang Pira-Pira Trio. Pira-Pira Trio. Olo. Oh, iya, iya, iya. Boha lae? Ah, songon on lae, kebetulan. Olo. Kafenta on, Kafe Lanteung on, baru launching laengku. Maksudhu, boi do halak lae mangisi jo parjolo lae? Boi laengku, boi laengku, boha. Andigan lae? Molo boi nian malam minggu on ma hamu lae. Oh, malam minggu on ate. Olo lae, olo. I do maksudhu lae. Alana sering do hubereng hamu na mangisi lae. Ah, oke lae. Jadi hira-hira jam piga ma hami naik lae? Boi manggung? Molo boi lae, patibu hamu ma pagi ate lae. Pagi, bahasa pagi lae, ndang i borngin do biasana marlagu lae, naik panggung. Olo, maksudhu lae, huundang pe hamu na lae, naeng mangisi bak do lae di kafenta on. Mangisi bak? Olo lae. Ai aha do maksudna lae mangisi bak? Olo, kebetulan kafenta on lae, nga karaton lae bakna lae, maksudhu isi hamuna jo bakna on da lae. Tema lae. Mangisi bak do i.